Mungsa kotorma. Obo hai visionary kaisa leadership. Bharat borso ni ekota khlainai. Jotoni odhikar no ekota khaigwi a jaga o Bharat no notun Bharat gothon khainani bagwi Modi je agogwi tongmani. Abo belai khe uanama singsa hamari. Aboni bagwino chwng tabuk Modi ni samung no uanama singsa, uanama singsa nukha. Je chwng Tripura ha kuna sao tongphano Modi chwngno khibiya. Tripura ha hachal ma tongphano Modi ni bwkhao tongo. Aboni bagwino tini o Tripura hani bishes khlaiwi jara remote area tongnai jonojati rokno bohaino tisanani bagwi o Tripura hano super state khainani bagwi Modi kok rokha. Sai de bandiro Tripura hano super state khlainai. Super state bai khe wngnai. Super state aphuru wngnai. Jephuru nok nogo bikhra kwmanai, nok nogo tong kwchang phainai, nok nogo gari bari bwsa doctor engineer wngwi nukhung kaham, desh kaham, rajyo kaham, susto sringkhola, unnoti, shanti jephuru wngnai, aphuru no super state wngnai. Aboni bagwi Modi o Tripura hano super state khlainani bagwi chini jonojati rokno jotono sakha, phaide, joto yak baksa khe romwi bachalainai. A jorao twma wngkha, Tipra Mothani bumung twi o Tipra hao chini borok rokno lama kororoi tongkha. Tipra Mothani bumung twi chini jubo somajno gundagiri, chuak chakri chalai walainani, toklainani, nokhor sok chalainani, bini rubber bagan soknani, bini pukhri a bithi rwnani, bini bihik bwsano yak tangnani, obo hai chini jonojati somajo tabuk bisringkhola nukjagwi tongkha. Saboni bagwi abo Tipra Motha chairman Pradyot ni netritwe o Tipra Motha phaimani ulo. Hingkhe abono ta clear wngkha je Modi naigo Tripura hano unnoti, Modi naigo Tripura hano shanti. Phiyaba Tipra Mothani bisingtwi yang khe sago twmai sakha, jonojatini bagwi hamkrai hwnwi sago Tipra Motha. Yang khe jonojati bai jonojati no bulai toklai, Tiprasa bai Tiprasa no bulai toklai. Abo jonojatini dongso khainai de, na jonojatino unnoti khainai de? Abo tabuk poriskar public buji paikha. Aboni bagwi no public busimani bagwi tabuk twma khaikha, Tipra Mothani joto neta rok, borok jonota no bulainani toklainani phwrwng phano jonota rok bulailiya toklailiya. Tabuk twrwk twrwk khlainai Tipra Mothani jara bulainai toklainai borok sak sakni lama no kaham o phainani bagwi sak tharkha. Aboni proman boro nukjakha? Aboni proman no nukjakha, nirok nukha Boxnagar bai Dhanpur o by election o. Thangnai salnwi salthamni swkango result bo wngkha. A jagao srai srai poriskar nukjakha, kuno Tipra Motha wngkha Tripurani birodhi dol, pradhan dol. Phiyaba kaisa opposition main party Boxnagar bai Dhanpur o candidate chiroi manliya. Prithibini kuno itihaso kwrwi, Bharatborsoni kuno itihaso kwrwi, Tripurani kuno itihaso kwrwi, kuno rajnoitik itihaso no mate hai kwrwi. Jeta main pradhan opposition party, main opposition party, jeta sorkar bai vote bai tairakya. Taklai no nukjakha je Tipra Motha vote si batai rakliya, Boxnagar bai Dhanpur o surrender khaima khibikha. Already Tipra Motha surrender khaijak, tabo Tipra Motha kwrwi khe. Tamni khe oro clear khe sijago Tipra Mothani bwswk jora twi naharmung 2023. Borok swkang no sakha 2023 hingkhe last fight. Last fight bwswk jora twi 2023. Hingkhe 23 ni Bidhan Sabha pai paikha, aboni bagwi ta kebo kwrwi kha, borok bo basa rakliya, abo chwng nukha Tipra Motha kwrwi kha.